Bu yanlış bir hareketmiş. Dur lan yapma sanıyorum. Yardım edin. Serinlesinler diye kuşlarıma düzenli olarak su püskürtüyorum ama doğrusu şu şekildeymiş. Yine doktor konuşuyor ya, of bir sus. Spreyli şişeyi kuşunuzun başının üzerindeki mesafeye hizalamanız gerekiyor. Ya sana da ben yıkanmak istemiyorum, of. Yani kuşunuzu değil boşluğu hedef almalısınız. Ne yapıyorsun, cinleri hayaletleri mi yıkıyorsun sen? Su kuşun vücuduna yukarıdan yağıyormuş gibi inmeliymiş. Ben de yeni öğrendim. Abi ben kaçar, like atıp abone olmayı unutmayın.